Eh di, ano, change tayo to, ano ba maganda? Okay, Infernal Shield? natututo ha. So, mamaya matatalo na tayo nito, pre. Mga bukas. Cap muna, cap. Cap muna, cap. Cap to boss Cap. swap. Ay, swap to boss swap na. Swap na, boss swap? Naman, may boss swap. Wag. Pangit yung buto. Tara, tara. Okay, on me, ready. Ikaw gapon barba, ikaw gapon barba. Stuck now. Ikaw Sabi gapon niya, barba. now, On me, ready. Oh, may patambling-tambling ko sila. Sinuklap ko sa Kingmaker, bantay. Oh, on me again. Stun. Oh! What the aba? Gingat-gat niyo po. Uy, lulot ilang bagong ko. Stun again. Wala. Uy, lulot ilang bagong ko. Uy. Bagyan Partida, na nag-report pa na yung isa na pistol reaper diya. Nakamamot. Ulaw, ganyan kay Doom. Sabay, nakamamot man. Pinagitaan mo. Aberrader good, aberrader. Lish ko muna. Release mo na. Let's go. Release. Sechok. Diagro ba, diagro? I will jacket. Oh, sige, fake lang yun, fake. Layo nyo. Stun Ito, yung healer. mga jacket. Healer. Layo. Oh, stun again. Oh. Yan, wala nang pinta yung mga yan. May pag-gardener. Bakit po sisi? Jacket. Lagyan ng puta, second rotation. On me, inside. 3, 2, 1. This guy. Jacket ano, health. Sa'yo na. Mana. Heal mo na. Ready na kami. Jacket rotation. 1. Jacket ka na. Turbo jacket. Patay yung healer niya kalaban. Wala na silang purge. Wala nang purge. Okay, ready again. In 3, 2, 1. Oh, dalawa, tatlo. 4, 5. Mana. Oh, sa akin, may jacket. 3 Okay, seconds, dive. jacket. Ay, wag na. Jacket. Jacket. Tapos na yan, Dito pa basic rin. na. Oh, ikaw ulit, Kawawa Turbo. sila talaga. Wala pa, 6 seconds. Mana. Meron ako. Sige na, tara. Ready, on me. In 3, 2, Kabog. 1. Ako, Hindi sila mag-cleanse. Nag-purge na, wala na purge. Wala nang healer. Wala nang kwenta yan. Stun again. Kawawa, pre. Mana. Oh, mana. Kanino yung jacket? Kinamit ko siya. Ayan na, boss easy. Jacket Okay, mo. ako na. Ako na next. Diyan lang kayo para di Seconds mana. ready. Ako na. Stuck na. Sige na. 3, 2. Dito na lang. Sige, bro nyo. Itong healer, oh. Uy, tumatalon. Alam. Oh, jacket ko. Wala na naman ulit. Okay, jacket. Okay, I will stun again, ha? Jacket. Tinatry nila mag-top pre. Para hindi sila matalo daw. Lol. I will stun, okay? I will stun on the healer. Wala ka. I-cap mo, boss easy. Cap mo. Magaling na yung healer niya. Hindi, ata, Bourbon nandun. Nag-kakap. May kalaban dito pre. Bourbon. Iwan na naman daw kayo dyan. Lol. Wala na. Pinasok na. Denied niya, simple.